veao me se feao o mai se nu mamao manatu ifo ilo uloto ya o fili male moto soy manatua la tafe ngaina na o io e ya oe e muta onolo walofa e pele oe ilo ufatu ulo mana o te no foma o lau Yesu lea na e fina umai ai 𝗟𝗶𝗳𝗲𝗲 e tasi e whaia mea umai te whiawhia Delio Yesu keriso o te muli ia o ia lavolo umasai Lobo e ya Yesu ile ta abilinga ole wili awalunga ulo walofa e ya ilava ya suma malule sali so alea Manino puna bai Watilo pia lealiti tai Wa e mawia Ole masai Eolanga saso ona penumia Ola Yesu lea Na e fina umaiai 𝗟𝗶𝗳𝗲𝗲 e tasi e whaia mea umai te whiawhia Delio Yesu keriso o te muli ia o ia lavolo umasai o lau Yesu lea na e fina umai ai Matawi ia oe no mato mai tai au manino le tai au toto o tai au le angalelei o lau fio lau malolonga ma le malo sfou ma le aso fou me whapopo i aso le soifua ma le mato ola e le ngata fo i lea lo mato utoma whaaftai o wabenga e tutupu pea i le ataimi ma le itu aso mato ia i lai le nei tai au mato wala au i lau fio ia angala le mai lau fio pai mai lau fio 𝐹𝐿 ani mai lau fio i mea umala mai peo na mato foi nei le nei tai au tutu lima le afi le li ie ina ia whamalosi ai le pokalame le li ie lau whanau a wara mato whasoa mora mato tawatu le li ie Aleluia, le mata mo fie 𝐓𝐔𝐔𝐔 o lau fio mato wala au whaifua mea uma mato te whaia pe a whaia au noa ma le whau unga ma le taita inga le nganga pa le taita ilo wa nganga whao ngā le tangata ma le mea whainga nuenga le whiau outa Haleluia, e whao ngā ele mea whina ngalo ai le nganga pa fo ili vi inga ia te oi a le whata waa ia te i mato Yesu le li e ole ai mea uma Amen, amen. Praise God. Patalo fatu tatu atunu Samoa ele tafelo mai mo fa fonga ale
au fai tau tu spaia ia mai la tau fia fa lo le taia ma le taia au mina to savali haleluya haleluya ole tutu lima le afi lo yai pe tono lisila ia le lifa tai mo la talo ma wor ma lo so le wona ia tato te mafto futa ai mina to le savali haleluya i lau fanua o lisila ile ayo mangele Tyler Street Tyler Road haleluya ile au nanga haleluya praise God ale global kingdom a TV and ata foilolo au wina ata foilunga tato pokala me WONL haleluya ilunga foio ole YouTube e te mawai nei fa moe bi ia le li mal nei fa marosi le taiao ma le taiao bi ona ia i nei fa taila ile li ia tai me foilo soi fua e as fa marosi sai fa logo ai la se upole tua na e fa logo ai pe tutui pe sua malie io vinga na la fionga le tua esa e te la to la so to le sa sa mai o le tua esa sa mai la na fionga pa ia ele o sa o le fai au a fai o ma fo fai au sa sa oi esa sa fantasia ia o do mal fai au bi ia le tua a fai o pole tua mai fai au la unga au ale kalesia ana te fa lo o e umale ia bi ia le tau fa ma walalo tato loto salamo tato loto tato baba iatu haleluya ele aya seisiala ile langi na o Yesu Keriso arfina alo le tua ele tei sa sama ile tua ile na upu e moli mai foi fa ma fananga haleluya moli mai foi fa mai senga o se ainga o ilungo le malanga le maliu mo le oti le pole tua e fa ma fana ai oi fa ma losi ai oi haleluya praise God e te la mona i fa o ye fu se me e mo mia ele ai se stadi e tasi ale talina ole upole tua haleluya le na lutino tangata ile fina ngalo le tua ina ia fa fa ngo fie ona esila fia ia owiloa le winga moni o na fina ngalo mai Yesu Keriso le na balo ia mai ele tula fono balo ia mai le amatanga le au perfetta per salamo haleluya o ia tusi o lo fa ai loa mai ai le mea o le atupu ia Yesu Keriso le pape ma tus pa ia mo mamu tusi o peteru o le fa o tanga le sa tausa ili ai sa tausa ili ai haleluya perfetta mai la to o e na fa muai fa ali ai ele anganga o le ali praise God le faola tanga e mua i o i ti ngao Keriso fato a o ai le ilo na mamani e se le matautia e le se faola tanga sa tau sa ili mai e la tau o e haleluya na mua i faali ai ma le la tau matua ofu tele ile winga o le faola tanga le la wa tatou soifua ma o lai o tau soifua ma tatou o lai ele i e matautia le atua ia e fatalofo le tatou aiga manea o le a se upu sa e faalogo i ai haleluya au neʻi fai ma me te ita i le siouso a tagata me fai me te ita i le faifeʻau pe a fai ua sausaʻo a le afioga a le atua ia te oe o le taimi lea te oe faatonutonu folau ai se masei le aiga faatonutonu folau ai se mea o se i lau savaliga ma laʻu savaliga mala tatou savaliga e lelei le atua i taimi umalama i lau soifua ma lau olavia le alii o le upu le atua tatou faalologa lenei taeao haleluya iaga lelei atu le atua praise God haleluya iai foi faamaisega mo aiga umalava o iai le malaga le maliu ma le oti haleluya pe afo e maua mai po lou aiga i Samoa le tenofo mai e mafaufau i ai ia po le aiga i nei o e mafaufau mai so o stafa o le lalolagi o ani faigatā ma ni futia o a foʻi faafita auli haleluya ia e iloa ma e mautinoa o faafita auli o le ala le o faamanuiaga le atua famai le apostolo haleluya auā o popoagā e tele tatou te sao atu ai le malo le atua famai le apostolo i lona atalii faaleagaga o timoteo a o e nonofo
ma le amio tua e ala ia Iesu Keriso e sauaina o latou olaga. Ao nei tatou malamalama. Praise God. Ai whawai tala ale whakelia o Ioane. Hallelujah. Yo tau loto ti tele wo manu malo o ai o Keriso. Yo tau loto ti tele. E maua o tau I puapuanga. A ia o tau loto ti tele. Vai la whaale mai ai Keriso. Ele o se mea kawhia. Pena tanu mia I Keriso ele whaale mai. Ma Yesu e maua o tau I puapuanga o le ranga. Wo manu malo. Pi ia leli. Praise God. Tele fita. Tele whaingata au ia whawhitau o mea tātou te manu malo. La morta tus whaitau, aleluia, o tāu pe sumole ono, praise God. O tāu pe sumole ono, o tusia, Ioane ilum tāu pe sumole ono, Ioane evangelia, ilum tāu pe sumole ono, aleluia. A olono foi upule e tolu sumole tolu. Hallelujah. Tolu sumalua, tolu sumatolu. Fauta, eo oile aso, wo o nei foi iai, e ta ape ai o jou, e ta itasi maalu ilona ainga, a e tu ua au e to atasi, a o te le to atasi lava, a wa ua ia te a ule tama. Tolu su tolu, wa ofa ia tu, nei mea ia te outou. Ina ia outou maua le manuia ia te a. E maua outou le puapua ngā I le lalolanga. A ia outou loto te tele. Ua ou manu malo I le lalolanga. E maua outou I puapua ngā I le lalolanga. A ua ou manu malo I le lalolanga. Praise God. Tawa tau tu fai pule tō su tolu e fai ma au o tātou. Wa ofa ia tu nei mea ia te outou. Ina ia outou maua le manuia ia te au. E maua outou le puapua ngā I le lalolangi. A ia outou loto te tele. Ua ou manu malo. Upu tau tino Keriso o le manu malo le mea oe. O le manu malo le mea au. O le manu malo o le mea lana whanau, o tufa mo lana whanau. O e whaatua I lona suafa pa ia. Hallelujah. Mo lato tutua I ma le oli ma le fiafia I teimi uma. Ia le wa e whalongo nei meta o le popo ngā. Praise God. Ao o mai popo ngā e tūna o hau, ai tau salalau. Leo o tali tonu ia. O mai Yesu I o te so. E o mai teimia o mai popoanga. Ngā anu wale le inkia I a tūna wa o te popoanga. O te tali popoanga. Hallelujah. Vi ia le lile ainga o le atua. O popoanga ma whaingata. O le ala lea I le manu malo. O lo tatou talia o fita ma whaingata e la o mai e le lolang. Ia o le whaalia le o lo manu malo. O le malosi le ia te oe. O le ale malosi. Le malos fale nganga le watufa mai ele ali e ala ina ua tatou talia Keriso fa au fale le upu le atua I totonu o tatou loto ia tatou wola ina masoifua ina. Hallelujah. Mea uma ua feta lai mai ile atua ia te oe ia te a mana ia afu mai Yesu o le talo Yesu le taimi o na poponga e tau te ta ape atu ua na oa fa penala vale le wingo ngalwe ngale tua I kai be e fika lo ngalwe ia ba ko ole kale se walu le alu le ai ku nga o ya what's popole au e te popole fa au fale ma I oe ma tali tonu ile afionga le atua na eva aile I manuia o le atua e tinga e fa ngata ele alo ese ele fa pe o tato mo Keriso ona faile o tato mo tangata na ole sa tonga le ya te tato ia kako ngofo ia le foi kako mea ele foi tato fe au le aini me afeta te fata tale ke ai ele aini me o ta pena ele tu ko ulu e sa o to ulu mai le mana mai le lang
A ole manai whaalea nganga, molo wanganga, leo wa tato iloina, ole manai lea, ole upua lea tua. O Yesu Keriso, ole upua lea tua. Ole afionga lea tua na o ile perfecta, o ile perfecta, o ile perfecta. Ole upulea, le wale utino tangata, iona pona fina ngalo ile tua, na fata unu uai mea umayala ya Yesu Keriso. Lea foi wato tufa maya te tato. Kako kele vai se Yesu. Kako kele iloare tangata. Ia e fautauta ma o fautauta. Ua tele o taimie o aso e ngatai. O mai ai whaingata. To a tele tangata e so sola esa i le fatua tua. Hallelujah. Praise God. Ia. Eles fai au le tartala noa mai le YouTube e tartala noa mai pokalama. A ale fai au o le matua. Na fai au le nui i sa mo. E longo afo. Le fai au ian pokalama e fa au tala mo. Aya. Le wota fa alongo ma mautinoa. Makua le. Matua le aia mai Yesu. Ioi. Ai sea. Wakoloa ngai. Walu le loto a ngai le lalolangi. Hallelujah, leta ita ina ele nganga pa ia. Wa awa leta ita ina ele nganga pa ia tangata. E fai ilo na poto. E fai ilo na tamai. Na te a o ina meo tu maanga. Ale lalo langi fua moa. Aisha etala noa lor tangata. Against ya Yesu Keriso. Le aise fa au unga o olai. A peno foi atu el telo tai. Ele ma faina e iloa tus pa ia lea. Without Holy Spirit, you do not know everything inside this Bible, because this is in spiritual. Ele faletino lea, not in flesh. Ele faletino lea fionga lea tua, e fale anganga. Ai so se taimi e te whaalongo ai se mea, hallelujah, e te whaalongo inga negative ma ia Yesu Keriso. Ele ola le tangata e taita ina ele nganga paia ai taita ina ele na poto awa ne mita le poto ilo na poto awa ne mita le tangata mau oa ile telo tupe mare tamau ainga awa ne mita le tangata malosi ilo na malosi la yai aia mita taula maole tua ua ia fasoa mai wa ia fasoa mai wa tele tangata tau fase wa ile lalani la fa mai Yesu hallelujah fa mai mol mau tusia ale apostolo Ioane hallelujah e wa watu le au ka fase antikeriso ile lalani wa leba ngai ole akala ole antikeriso le fo mai le anga ngai mai hallelujah le wa tato yai le wa tutupu tato tutuwai. Leo tato falongo mea uma le pusa mai. Hallelujah. Ai afa mai Yesu e maua o jogi popoanga. E o ila falongo e popoanga la falongo. E o no mafo fonte falongo atu lo mafo fam. Pe falongo tala ia. Praise God. Ai mo mia lo tuile upole atua malo eselma afkaya Yesu. Ele va pena na Yesu popoanga langa la sila fia Yesu o mea ye tatau na feiloa imale aisia leanga olo na ingoa ole ola olo na ingoa ole mala malama hallelujah ua pupula mai le mala malama ele poliuli le talia ele poliuli ole pupula mai le fina ngalo le atua hallelujah ilo kako wola ngamba tino nei ake enga aisia kele me ale leio laulangi wa kikiro yai a ona me uma e mavai ona me uma o me oti ona me uma o me e fasala ina yo vi e fai o se me fia mo o ele tino la mor ki go ale ai e fia i me laulangi hallelujah ai a o ina no fole anga ole atu i tonu ya te oi e na te whamalosia oe. E na te whamalosia afu. Ma Yesu. E o ma Yesu. Tau te tā ape ai. Ai tu ua na oa. Ia.
ele ilema ona so o aya le no fai le na amatai ona va aya le ta ape aya ai tuna o Yesu yo na fava silonga lo wa inga tele wo hallelujah praise God eta ape ya te oi hallelujah eta ape ese ya te au eta ape ese aya etu maua le meamoni etu maua o pe au taimi e tofo ina ai le ngālu e ngāle atua e tofo ina ai lo utangata tofo ina lo utangata hallelujah po o a mai lau savalinga te ingo le atua e matautia praise God for mai Yesu e o mai aso e fata e tau te ta ape ai tu ua na oa fata utangata ua ta ape solo hallelujah fiarola tato vai te mintai mai e moselenu hallelujah ese albe faka ape ai loko o kangaka ese albe ai mio ai loto hallelujah o le lalo langi ele o nge tangata le atua hallelujah ele o nge tangata le atua o ia na ia faia mea uma e ifo ia te ia mea mo mea fai manaba o mea laia i le ola fa le nganga e vivi i le atua e mano manoni angelu pele ai tangata ai mano mano angelu e sauni e le atua e avelo na vi ai la ngola tautala mantus paia lua sumar fato i ina hallelujah na vai ai Yohane aka male moku aka ko ake hallelujah le ale mo to tangata mea ola e fa o le ato i tu langi e fa le lalo langi hallelujah sa pe o mea ola o langa aya watu tu mai o ilatou hallelujah i loto salamo ma le fa mawalalo talia Yesu e fai mali i ma fa ola hallelujah yo lato olang leo watu tu mai matama tangi e fa hallelujah praise God e fa nene o le ato mea ola e fa hallelujah o tu ainga malos anga sa yailo soifua sa e soifua maolai a ua fa o nga ina o ele atua ina ua e sauma le loto mawalalo tala tus pa ia mon mawa Isaia e mo e fatasi e ta oto fatasi e a ai fatasi hallelujah le luko martabai tamai ba moe o le leona so male manpe hallelujah o le leona male manulata ai mo ofo male leona ai fa mai e ta ina ele tamai titi la winga o ia me praise le ato le olanga sape o le leona aya ina wa fo i mai ile ali saunia lona soifua malona olanga ile ali hallelujah ela ba ya le olanga o le leona aya ia falling o le aya o le fo i mai male loto ma walalo e fo i mai la ya kala anga ya ke o malo olanga pe o le leona la ya kala anga o olanga pe o le luko la yo le kala anga o olanga pe o le na Mary io e aya ua fo i mai manura lata walato wa ai fatasi luma o le malo le atua o le ata o tangata leanga o kangaka makaukia aya ina ua salamo ina ua fai mai leli ai fatasi leo langa o paulo leo se langa leo tato i lo le fasio tangata e anuar kala anga o paulo le fasio kangaka me aya a o le loto ina ua fai mai o le apostolo na ia tala ia le saolotonga ma le tala le lei o le malo le atua e ala ia Yesu Keriso fata ape tong te ta ape aku a we kokas ia le ali ele faia ina Keriso ina watu ua totasi ta ape le au so tu ua Keriso o le ala fua ma le ala tu o ti ngai lo molanga aya na tu ua na Keriso etali ilo na fa masinonga etali ona poponga le ngawa uma na ta pena ma yele atua mea uma wa uma na fa ilo ele atua ile amatanga le fata unuina poponga aya oi aya
Hallelujah. Praise God. That's why tangata atala no atu le mea ola. Sole. E fai mai anga fika i oa. E se me te po. E le po pole i e tangata whaolaina. Ma le tangata ua whanau. Fo wina i le mai ma le anganga. Masani whamrianga le anganga pa ia. Masani e inu i le anganga pa ia. Hallelujah. Masani e inu ai. Masani e matutu. Su ilunga savali. Ku ilunga tala ya Elia. Hallelujah. Le kaki koeva ai el pokalamele a. Le tatoi pokala tate va ai el pokalamele a. Ale tua. Fafanga mai Elia. Fafanga mai e o reva. Kangoe se etutu wane lau wa ai. Malau sila ile o reva. Ole manu ino sia. Mangwe ai kingo kangakaoki. Ole manu e ai mea leanga o tino mea pepe. Manu pepe o bua pepe. O ma moe pepe. Hallelujah. O a mea pepe waelo. Aya. E ai ele manu lea. Se kamonga e faa se tangonga e te tutua e lau sila ile loloto. Ai vala au ele atua. Le mangu lea e fafanga e lia le perfeta. Po le alo ma walunga o le alo le ke leo wa onga. Lo wainga a o ina li liu ele atua le loto le tangata. Fale ton mar tangata. Hallelujah ami o leanga. Mar tangata fasio tangata. O le tangata mulilua. O le tangata pepelo. O aitu ainga. Me ino sia ile o langa. Pe o le oreva. A o ina liua ele atua. Mapai ya ile atua. Hallelujah. E matua fama maina le tangata. Hallelujah. Lailo a o ia o tangata fasio tangata. Lailo a ia o tangata ngaoi. Lailo a o ia o tangata mulilua. I loa lava o ia o tangata aya. A o ina pai ya ile atua. O ia le te whangalo. E o le whaifia. E ba ya Elia. Le o vatua ya te o Elia. Ma ai a Elia. Elia le perfecta. Hallelujah. Aya e whawhanga e o reva. Ile tae ao ma le afiafi. Ma le tae ao. Whawhanga e o reva. O le ala winga o ia mea. O le asau sila i. O le ata o le tangata le anga li ualo na o langa e le atua. Fe fuli ai e le atua ma whamaina whanau fo wina. Lona o langa. Fai ia ma whamanuianga. Ile tele o anganga. Ile tele o langa. E o lava i whaiwhiau. E o lava i au ngā le atua. Ai vai se kangaka. Sili ngā mio le anga ki kilo iai. Ola. Moli mau ia te o tamano leo le awha. Sautara ia i le taimi i whaola ina i le awha i to tonu o le whale pui. Whale pui te tawha ingata. Na uwa aia i le ata le leo langa fasio tangata. Leo langa tau pule. Hallelujah. E uina le fasio te o ia le ngaf. O whamatalanga umare, whamanu lupe e whafonga mai, i lo whamai nā tonu suafa. Leanga lea mai e leanga ia te au, ke whaia ia ke oel mori mau lea. Leanga na tala noa mai, na manava mai tangata lea, i to tonu al whalipui te o tele i lātou, o pango tā, ma le kale sia na whalongolongo, a o moli mau le ta maa, i le matautia wakulonga a inga. Kalo whae le awha. Kalo fai ya oe kele o mea e ola i Amerika vele o sole longa bawai a kalo fai ya oe male me we fa mai le afa taofi lo wainga ia agalele ya tu le tu ia ke o ko agalele ya fato ai lo ale le afa ta ul suafa o le atua. Tala le afalona o langa. Inga ua ola le malosi. Ola le kele o mea. Ola i longa poko le mo iai. Nga ke le iloa se atua. Failona malosi. Aina mono foi ito tonu o le fale pui. O atu o lona ainga.
Fako a o le olonga olanga ina ua vaai faalinga na mai e le atua ia ke ia. O le aoki. E o ilonga fai tulou. E o longa fai e kauingu se vai. So le mawhai e peia ka kui. Tulou lava tatui mo meo ngai whironga. E le mawharo woki. E a apa tulona rima o whapatalanga ai aratama. E apa. E apa. E whalonga kua kau le oki. Kele malamalaba. O wa tau le oti. Ola na upulea. Na moli mau mai e. Na tala noa whala wai tele mai e tamale i tono le whalpui pui. Fako ai loa ai le aso lea ma le kaimi lea o longa o langa. Wanga fa o Yesu ka fia o fatoa whalongo. Wana tala noa i le ingo Yesu keriso. Yesu ka fia o la. Ta otolo ila. Ka okolo ila. Mai le se fulu i le tae au. Fako a ke i le kao le faa. Ke i ar kama. E manga e fato e o ila na manava. Wa pei e tatui e le manga ua makua. Ua makua le whai manga. Mana vatu, ile teimi le ua tāle whai le afiafi. E mana vatu, sole ua saola ma, ua saole lei ala na manava. Toi manava atu, whai atu lo le tangata le au na ia te ia po le tangata le pangota le e la te nofo ma F쏘ᴜᴍᴜ ba ia te ia e whai ana whai au. Wha mole mole a kanga i ta o tonu an ka poki e kele le susu o ana mea la ua tangata. Sei au mai a sei pususu. Na mai a matau le ma faina inu se vai, le ma faina ai, le ma faina inu se vai. Fa mai e inu atu, sole e inu atu faina inu. Toi fai atu e mai e fai pususu. E fai pususu na inu atu, falo atu aola o i. Hallelujah. Wana i loa i aifi. Toi whaola ia e le atua. Ina ia moli mau le matautia o le atua. Lewa mailo na hinga. Ai whatu vai auto. A wako ke koema. Ana o le nafo i le a aile nei. Ana o le nafo i tafa ingata. O te le iloa iai se atua. O te le iloa iai se Yesu keriso. Wa ia whaola ma ia te a. Le kua inga o langa le tato te whatuai. E no nofo whatasi le leona ma le tamai mamoe. Hallelujah. O le whainga ngofo manguia e aia le leona. Aia! Le ainga o le atua. O le winga lea o le olanga. Sa pei o le leona. Sa matua leanga. 𝗪𝗶𝗳𝗲. So se vei ai, o le whaatupu whalamelame i ainga, aina o li liu e le atua le o langa o le tangata. Ia le ali. E loa a o tanga, e ke loa arka kalama fuangai kape, ia le mea nga oi lale, ala le wala aunga mai, o le ale winga o ia bea. Ua whaamau lalo le loto, ua salamo, wana talia ke riso e whai maali ma whaola ilo na olanga. O ama ilo olanga li nei vae mo. Pem tato wa ai atareta o watu ia te oi. Ia o reba ia na oi whawhanga. E ia ile aso e suia ia le atua e le whai akame se alo olanga le. Le ingoa le ia ke oi. Le F쏘ᴜᴜᴜ oki. Holonga. Aia. Ua sui e le atua alo wola. E whawhanga ai, leo langa o le istangata, e o lava e whaifiau. A talanoa ia Elia e talanoa e whaifiau. Talanoa le au nā le atua, aia, whawhanga. Ua tupu le o langa o le tangata. Whawhanga i lo o langa. Whamarosia i lo o langa. Hallelujah. E a vatu po le ale vai inga sayai. O le ale ai mea le anga sayai. O ale o langa sa matuaso. Ana nunumi. Hallelujah. Sau fitia i le pau leuri. A ua manamba atu ia i le atua. Ua maua le loto wha maua lalo. Wa la unga. Le ua mai o reba. Wa la unga le upua le atua. Le ua whawhanga.
fanga va lona winga ia vai ngol fai fe au ia vai ngol ti akono ia vai ngol ao ina va ai le tangata sa mi ora wasuia ele atua oka ya le fai mai ma wa to ti ga o le nei no lang te va je e ma wa o to popo nga wa fai atu nei me ya to hallelujah ina ia wa o fayatu nei mea ia tau ina ia utou maua manuia ia tea e maua o tou e popo ngā i le lalolanga a ia o tou loto te tele wa o manu malo ioi ke ia maua mang malo Yesu ale man malo le wano foi le tuta matau o le atua a fea sa kilo ia Yesu o le tala anga na ui mai falpovu ui mai le loto mawalalo fetuli ai solo le taimi o la ititi o pepe leu kako uva ai mea uma sayai ina ua amatala na misiona ea e au e karaka o ilona nu o Nasareta tuli ese le fai me ia le mamalu se profeta ilona nu aya na tu la ia le alo le atua fatau nu ulana misiona haleluya o a upu na fai ai o a tau fai o a tala tele na fai ai e fai fe au o ke popole pe a fai kala on me a popoangana e maua o tou e popoanga e o lava i tonu onu e abe o tou no ia ile 𝐓𝐔𝐔𝐔 i papa i puleia wala au mailes presidente le loa o ke le fai fiau ile 𝐓𝐔𝐔𝐔 lea ai wala au maile le presidente lea ia teau wala au ai tangata o tu fui opa ko ke maua ai kangaka i o ia fiu i tu fui opa na touta ngofile ave fiu o tu fai fiau waru esel fai fiau mai nule o papa puleia ya o mai ya teau o a fai se mea ua o wala au le atua e o mai la ke fai ngā ruenga o ya Frankie Roto Frankie ia o au kusili-siki ia o la ke salesman ia Frankie o au kusili-siki ia pe ia mo fai o mai le bara au ila o le ngā ruenga le atua o ke ku ilunga o ke alwe whai pato ata te a ina afu ia fia skoinga o Frankie bi ia le ali o waru loi sawai e tonu masina tasi le masina haleluya tasi le masina oka le manguia o le ngā ruenga au tua to nā manguia lai sau wale kangaka ma le velo lai sau wale kangaka ma le kao e kuku ioe ai vai se ngā ruenga e tua e manuia ia e whautauta ia e savali e pei o tāvita na savali ma le whautauta i taimi uma o iai saulo o tā pena mai saulo ma le tau e mero tutu i aile au nā le atua a toa masina ai fai le fono ale nu famui ka ofi loku lea ka ofi le loku ma loku painga ioi aina wato la upu le na fai ito ina wato loto e fai le loto ma la iai le loku ioi e se ale iai le loku a le uo fai atu wato loto e fai le loto tali mai sto ina ia famui fiu ia le loto la oi oi tatou ai wale lei la kaku o e fai le loto praise God le fai me fai o loto ai ngai la ngore mala au le atua woto o mai la kako o
ia matou golo le fai e maua o tau I pua ngā o le olanga pena fatu atoa le masina ai saule le tala mai le nuu le astona ile ai tu mai faumui o le ali tau o le nuu fiu sau matala noa ami atua welana ele si ona fine fiu o la iele me fia tala noa ia to ina ia o e fiu makangi le koinga kala le nguu o ngaka loku ngei o ngā kele au nganga fasala vei ia kala ia sto ina ia o mai a fai e koe whalongo le loku mul foanga opu ia mul foanga e maua o taui pua ngā Batu famui lo le e mo fa ko ia o no fa ia tu o tau ta pena I le lotu o tau e tau o lua ma tu la fale tu watu o kala I mo fa ko o tau ta pena I le lotu ai fa mo tau ta pena mo ko wa e se tau fa au sa ia a le o vala au mai presteni e o mai e ave pa wa tau ta pena o lau kala ale wa uma wharekako fale wharekako loko ia si fale na ma wa mana ia si fale mana ia tapena I los farsate le fale a faala ia a teu lelei o kai fo wa mui ia wa lei a fai ore upu le ale nu e mul foanga leo o fai atu ia te oe ma le nganga fa maulalo tama o tae au o te sau e whai le lotu. Ta talo atu tato ai ngā lotu e o mai. A o tae au, ke ngofo oi lo whale. Ai la usau e whai le lotu. O le mea le na usau ai. Na o usau ia fusi papa. Ia fusi le a fio anga. O ai ni loto o matanga. O ai ni loto o haleluia o le anga. O ai ni loto e le o no nofo le lei. Na o usau ia fusi lo nu. Ia fusi lo nu ma alalanga I le atua o te le sau e whewai mai a I lo nu a o tae au o ke sau whai le loko ia a ami atu le ekaresia o whatu o mai a iai le tangata e fia loko wana la ngona o le mele e ola I o le atua ia sau loko o to atu lava no ia te oe nei o whatu te o mai le lotu ke le polisi su le ai o a ue sau whai lotu tae e kāla loko mwhai lau launga I oe tāle longo tae au lea e whai la sina ma mau pe amare tonu se lau mita pe maua tonu se lau mita le vāle me ien farsa e whafsanga I tonu a male e kale sia a te sa mate sava vali mai la mare tu la fale lea hale sole o sava vali mai fo I lotu e o mai a vita te o ma pasi luma tate whalongo le mabafa o nganga fasa la veio kangaka ye o koe o le loku a o nganga fasa la veia runa wingo la tu vai fia koa vai fia poko ioi tate atu o tutu ai va ai mai ale asa o maso atu o mai le amata le mato o lotu o mai tangata o mai nei ai ngole kalesia o akumu mai ale kalesia ile men masania ia o man lotu tai au afi le fa moi o le upo le nu ato e fai le lotu mul foanga tal no ate oi haleluia il men tupu le kales afi ia wa amatale ono wa pongisa amata te va ai wa ule fasanga iluma haleluia halule vi inga ata to la lo tu oka le merka ngaka fa pe o pe yar ka mile la mai le ule sum ioi ia le atua ai alu le upole tua papa
Tele isa we kakala o go. Oi kanga kalo ko vale, oi kanga kalo ko palpala, oi kanga ka fa ma walunga lo ai lo ngainga. Na usawe au mai le upole atua. Fusi ai oe. E fusi ai le nu ole ainga male ainga ole anga solo. Pefe ainai. Ole upule ale atua no usau mau. Hallelujah. Ea, ele leia i oi malo ainga, ele leia i oi malo uso, ele leia i oi mau matua, ele leia i matua mfanau, ele leia i faife au ma e karesia lea. Upo le atua o kele isa wega so poko o kele ilo se mea. Au le fai maile o te tatalo atu, o te tautala atu. Kele isa wega lepe o kou, na usawe fusi. A o yai ni anganga fasala vei to tonu lea. O anganga ia na usawai ia makuafe tongu ile mana o suafa o Yesu Keriso. Ki loa oe sa moa ila ufa afonga mai. Asulungia lai taware kapa kunga wango ngofo lele ilalo le wango ngofo ilalo ala. Io ile mata asulungia ka vale peso so igual ngo ngofo lele kana wango ngofo lele. Taimi le ufatanga mai ele atua launga le upua le atua. Io e. E umatu, ole kalesia, ele. O ia alfarsa mo elfefia. La le fa mai mur foanga fa. Asusumwa au kele no foi a hotele fo iai ile avenga ole upua le atua fa muinga lua fa mai kwa lua ka penga. Ia leo o sa utapena langa o mea na utapena ai. Fai mai Yesu e maua o tau I popoanga. Ia e alu e fatino, ia e noaso se mete ta lai ai, lai ai ti apolo e kamo fai e attack oi. Aya, ua o manu malo, oi. Manu malo ke riso e te savali ai. Fa mai Paulo ia kolnito. Oi matou ole na namu ia Keriso. Hallelujah. Ole manongi ole ola. E o atu ai le ola. Ia lau koe karakalongoa o kele I waalongo I hai. A lau koe karakalongoa I le upua le atua. Ia la sa o ar feifi au. O la sa o a. Ioi. Ia la mosma. Kapungi no huku. Ioi. Wa mena o teo tutupu. Se le banga ia. E maua o tau I popanga. Wo ole aso mafua. Wo walatu o ese atu io wal olfa. Latu ole o te tatalo le fale. Fesi mau walunga ole. Au falo mai fa mo ta vale le motu. Fa mo ta vale le motu. O watu le ole faina watu. O la o te to atu ni matatalo. Ole ma faina watu ni le me la te ia. Ina wa mena eto au vai mai ai tolo tin o lei ai leo mo fato fai Yesu mai o le fiu pe fai ka ko feilo ai o le ase meta to feilo ai mai le e maka upule e a te oe ia mato talo no fato ia talo no mai le o aku o malo le ke fato fai ele kala le ko o malo lei se me la kuma I fual lotu la towi. Praise God. E mano mia la tato feilo ai ile aso fa ia mua. O. Eu la to au rifu au to tatalo mo faftai ile atua. Ona o puapua nga o mai ngaruenga. Ona o puapua nga ana leila ia puapua nga. O kele va ni sikanga. O le manuia o le atua. E kele fefe se mea. Wa ave mat o to e foi mai le aso na so ai. Wa ave le nu. Wa so to ina matua la to ina matua mai fiu me ari o fa ko I fo mui. Ai fia e alu ar fa fia o alu merengo mai le pa fa o mai le ba ko. Pe no fa ya to a fa te mai ta u le tua I luma tangata. E ma fo ile atua ta o ma fo Yesu. E tau oi luma o tangata pea e ma e tau le atua I tangata. A fai ke mai vai mai fai fia le fasanga mai kai o wa e hoso I lunga ka vale. A fai fia le lao o ke oso kul piko I kwai o mai le mai fiu
Malia lau sunga te suma I tono le. I tamale ta double caps for aia leo. Ioi. Pua ngai tele. Tatou te sawa I le malo le atu. Hallelujah. E maua o tau I poponga. E la uma poponga. E la uma whawhika. Lai sea. Lai hui mai a. E sau le a kore te apore. A o poponga I e la uma I e le atua. Le anga mo sila fia o e le atua. Nga ala nga o poponga I a yopu. Ai sea. Sila fia e le atua. La na uama. Fai mai le atua I a satani anu. Anu. Ua whaakanga e le atua. Sakanga e laku yake oe. Ai sea. La ngawa ya ki oele malo silo uso. La wo. Wa ya te oele power. Supernatural power. From heaven. Wa au mai ele atua ilo natali. Ea. E nofo ai e tali poponga. E tali whaingata. E akayai. When Christ in my vessel. I can smile at a storm. O a poponga e angai mai. Vi ele atua. Hallelujah. Hallelujah. A faisa ule fare pui la langi e ka kau foi o wari ko wal fare pui. Ilegal we ngale tua fa style tua. Wanga ave au ko wal fare pui. Loka sela le la foi. O la tu foi le sela. Ele loka fa tase ya ma ua mala tani o le afa. Wo mai leo avatua we faile me ai o fa kwa o fa foi a mo se I fu e mai mo le kalesia. O lai fai sua vaina no atu e mai ai umo e ko fa mai le ai o lai e sa ngia e le fe la me ai a vetina mata maiti tu ules fale a o ma to tama mata mais ma tau le a wa ave tonu le sela saul fe a leo te la o te latu a wala tu wala lau mai la me tau ai kua fa alo gia le fai fe awe leo fiu la mea te tau ka oka le lapo po o ula oka o kalo o luau o faspua apo fea mai ngei mea lea fea tu so ofisili atu au fea le mea tali ele sua ale ka le sia lai tonu le sila fa mai fiu le se me ke pole au te pole umaloa la le ai o ke le ai se ya ai ia o te le ai se ya ai kamala I ko kongu ofi na ko wolo le ko fa a tala ia fa leo na to wolo le to fa pe o sa war fa fe au va o longa nguku I ala le ku mai ko kongu I ole kalesia kalo fa ngai kama ale ma ku I o fa pe na ele au mai o le poto ele atua ke kaukala ai au mai le toa au mai le marosi. Hallelujah, e lo se malo se fali ali vale ai. Aya, e au mai le poto e au mai le toa e te tautala ai e manino. Fa fefengo ai. Ma ko wolo le ko fa pea. E wala ko fa fe au ai oki ole. Alele. Alele ko mai le kalesia. Ia no fa ta to ale ai. Amar ko va ko me ai. Ave au ko mo selo. Hallelujah. Lua tausanga fai fa masinga. Ai uso mai ai sto fa mai fai selo ia fa no. Ma mai ka ko ele atua I ka ko mo fai pe I o tato lo ia Yesu ala. Ai ka fe kuli solo ka ka le kalesia le wale o maua mai si au para a ai. Ioi a le fai kala kele ka kala. Tele tangata va yatu ya na upu oka pe o koa anga abe o le kalesia fa pui solo kuli ele maua. Hallelujah. La ko ia le fama la yo su se lo ia no lo ia Yesu le wa ese malenu. Hallelujah. Wo foi. Praise God. Olo saunga mai le tiofoni ale a onga malisi le o tef o ke faia onga isa vai. Le o te fasala la ua le tiofoni ia lo fa mai pule ono isa la fai ile a onga le malisi ia watangi mai a tau i tau alo fa so le ai afe marka vale le o ia lo aku mai o
Mala au mai ya kia ukela. O sole fiu le fa pe ama ko le ke fafo. Sole o lai vala au fa masingonga mo ko kolo vala au fa masingonga mo ko kolo. Fa mole fiu e ke sau ka ao e ke sau le vai ya sole wala sola ile. Ke sau le vai ya sole fa mole le la to fa manato to ma to telefo. O le aso mafua e ke kua i lumole. O le fa masingonga ko ke kua i male ngale mai ole e kalesia ale ko e foi ele foi esse fa masingonga ai se fa mai langa o fiu lai fa o ale ke i o me ma ko e foi mai o fa pe ma o ma pe ta te to te foi mai e mo se tu pe mo le tio fo ni amalis ia ai o late fa tai foi mai ka kaunga nga sai o ma ave o kurtsela ai fa mo le fiu le la ko ya ria pia pe ai ai sau le aso mafua amen e maua o to wi poponga nga o mai ai le aso le o famosinga ai o mai malengu wa mata le nu le fai ka wivinga male karesia le o tatia le karesia aya awo walusa praise God hallelujah ni aleli tur famsonga ia famsonga songa fa fenga ya fiu ya sabali ya kufiu male ekalesia mai papa ipuleia agua ngai ko iga la kursolo ngai ko iga oka ngai kinga mo fangau hallelujah ia ai si ilo male lima ia la tu maui e se me o e fia ia saule fa mtalanga maui le maru fa la fionga le fa masino mo le maru fa masino wa ia il proclame nei nu wa to tala i tu le mato wa fa lo mai ai e maua o to i puapua ngā o le ola nei ai au tau ono sai ma o tau fia ua o manu malo o ai o ngale manu malo o ai le wa koe solo fua ai le keisle o ai le la toi foi ai le karesia ai alu fai fiau i apia a ua o manu malo o le manu malo 𝐓𝐔𝐔𝐔 ole manu malo 𝐓𝐔𝐔 le fai loa ya te oe e ano no ai fitaile alo ese faftaile tu ai fafitauli faftaile tu ai faingatai angai mai ai sa ua manu malo 𝐓𝐔𝐔 wai manu malo so se mete sa mariai pe no fai atu tala tu speo te awina o to e pe o mamoi le va luko na e lo ai se mamoi am se va o se luko esa e luko aya aya so o kua aya esa vali le mamoi totonu esa vali le mamoi totonu hallelujah le anga wa umar fatonu mai 𝐓𝐔𝐔 o te awina atu o to e pe o mamoi ile va luko pala ai wow ele ai ma se luko sau Peia o Danielu i le lua o leona. Amene, ngā le ngungua o leonga. Aia, e ka oko aku i lalo ka Danielu ai o mai eko solo le tino Danielu. Fata ele Danielu i o lako ulau whaiva. Ka eko solo le tino Danielu. Hallelujah, hallelujah, praise God. Ke le kaimi e iai lua o leonga ngai. Yo kafa se kangaka o ika mai ya te oe tangata o faifili mai ya te oe aya nga e ale kangi fale o ngala kapa ioi e fe o lolo al fai fia o kangi le kangi mang langa le olanga sa mangu le olanga aya o manu malo 𝐓𝐔𝐔 Olona manu malo, watato manu malo ai. Faftai jama, famanuia lo ai ngai lunga upenga tafai lami. Oli ya te oi, fia ya te oi. Oatinga, siti alo suafa manu malo. Ona o Yesu, amene, amene. To God be the glory, forever and ever. Amen, amen.
babeao se feao momoli mai se nu mamao manatsu ifo ilo uloto ya o fili male poto soy manatsu wa la tafe ngai ya oe e muta onolo alofa e pele oe ilo ufatu ulo mana o te no foma o lau Yesu lea na e fina umaiai 𝗟𝗶𝗳𝗲𝗲 Delio Yesu Keriso Use muli ia Ia la volo umasai O eya Yesu ileta abilinga ole wili awalunga ulo walofa eya ilava iya suma malule sami wanso alea Manilo puna bai uatilo fia lealiti tai Wa e mauia ole masai Neolanga saso ona fenumia O lau Yesu lea na e fina umaiai 𝗟𝗶𝗳𝗲𝗲 Delio Yesu Keriso Use muli ia O ia la volo umasai O lau Yesu lea na e fina umaiai 𝗟𝗶𝗳𝗲𝗲 Delio Yesu Keriso Use muli ia O ia la volo umasai